Gue banget. Selamat makan semuanya. Makan dulu ya. Mana ditanya? Nyampe ya Pak? Alhamdulillah udah sampai Cemailo nih guys. Ini bongkar barang, istirahat. Soalnya masuk ke karwas. Masuk ke karwas nanti. Capek.
kita sudah sampai di samping Dustira, tepatnya di Jalan Urip Sumoharjo. Di sebelah kiri kita adalah Rumah Sakit Tentara, Rumah Sakit Dustira, rumah sakit tingkat 2 yang dimiliki oleh Kodam 3 Siliwangi. Ini dia Rumah Sakit Dustira. Kemudian kita masuk ke underpass. Underpass ini di bawah rel kereta api. Ini baru selesai dibangun kira-kira 6 bulan yang lalu lah. Oh, pernah ke sana? Sekarang bagus loh kan? Terus dibangun. Bagus sekarang penumpangnya juga banyak. Guys, sebelah kiri ini kita di depan Pusdik Bekang. Kemudian di sebelah kanannya itu adalah lapangan Raja Wali. Nah, ini sekarang kita masuk ke Jalan Pasir Kemuling. Kemudian nanti kita mau belok ke kiri. Nah, nanti di depan ada Pemasyarakatan Militer atau disingkatan Masmil. Itu adalah penjara militer yang sudah kuno, sudah tua banget. Didirikannya tahun 1886. Ini sangat kuno sekali. Didirikan tahun berapa ya? 1886. Oh.